Jotono no sari kaham, sanja kaham, kha khlaio kaham tongmani hwnwi. Chwng tini nugwi mankha ba tini chwng CUET, Kokborok MA entrance rwnairok rwi phaibaikha, hwnkhe jotono mwnwijak, mwnwijak phano, tamjani saimanya, hwnkha hwnkhe, tang hwnkha hwnkhe question rok je borok samani, je candidate rok kisa call khai swngwi naimani hwnkha hwnkhe borok sao question belai no kwlai wngkha hwnwi hwnkha hwnkhe je manai rok to kwlai, maya rok hwnkhe to abono hapung kuchuk kama hai wnglaikha. Hwnkhe kok kwrwi, kaisa kainwi question rok chwng soi soi abono question to hwnwi maya, chwng kisa misa borokni samano twi ba borokni rohormano twi aboni kisa chwng tini nai nailaiyano. Omo wngkha 2026 taklai Kokborok CUET ba MA entrance rwnairokni question paper nai nailaigrana hai tang tang rok phaikha. Aswk soi soi obo hai question wngya phano borok kisa misa omo hai rok phaikha hwnwi borokni sahorma bai ang obono prepare khlaikha hai ta. Hwnkhe borok samani Kokborokni number mili rwdi hinwi sao, hwnkha hwnkhe Kokborokni number mili rwdi hwnkhe 10, 20, 50, 40, 30. Hwnkhe 10, 20, 50, 40, 30, abo hai rok khe hwnkhe puilani simi rwdi hwnkhe abo 10 ni simi 10 khe ma thangnai, tarpore 10 ni bising 20, 30, 40, 50, ahai khe mili rijak, puilani simi mili rijaknai, abo rok phaikha hinwi sao. Hwnkha hwnkhe kebo jodi sanwi thamrwi manya hwnkhe omono mili ri manliya wng khna hai ta, hwnkhe omo rok phaiya kho, taklai puila nugo hwnkha hwnkhe to belai easy question hai ta, taklai easy hinwi kisa khwnao, hwnkhe norokni cut off mark kisa high wng swnai hai ta. Kokborokni man rokbo mili rwdi hinwi phaikha, talrung, taltung, tallung hwnma rok, hwnkhe oborok chwng mili rwna thangkha hwnkhe omorokbo kwbangma borok manya, hwnkhe ang phano se tabuk mili rwdi hwnkha hwnkhe ang phano se kaham khe manya hai ta, angbo naijakya, pogwi thangkha hai ta, hwnkhe student rokbo to omorok poriya na hwnkhe oro January, February hinwi to sijakya, January, February hwnkhe chwng man thangkha mo, hwnkhe omorokbo manliya na hai ma tong, hwnkhe angbo sana thangwi angbo manya, hwnkhe norokbo angbo manglak haino ma tong hai ta, baksa mankhe to mankha na, hwnkhe teibo o question rwmani belai kaham wngkha, tang hwnkha hwnkhe o man rokno chwng joto borok manya, hwnkhe student rokbo manya wngkha na hinwi ang kha khlaio, chalak tong hai ta question je swnamnai rok hai ta. English ni kaisa Kokborok twlangjaknai rok phaikha na, "I am going," hwnkhe abo ang thang tongo hwnwi option tongo, ang tongo rok hwnwi tongpho, ang thangwi tongo hwnwi. Hwnkhe soi soi answer wngkha hwnkhe chini je continuous marker ni hwnkhe ING, English o ING hwnkhe chini khe wi iko thangwi tongo. Hwnkhe omono kwlaio omo present continuous tense, hwnkhe ang thangwi tongo hwnkhe answer omono wngnani kwlaio. Hwnkhe kintu ang thang tongo hwnwi hwnkha khe Nitaini boyo, Nitai sir ni boyo omo bo chariwi rio bo hai ta. Hwnkhe o kainwini chao hwnwi bo bini boi rogo nugo hai ta. Hwnkhe kintu ani mote hwnkhe omono answer ang thangwi tongo, omono answer chari khna hai ma tongo. Hwnkhe chini Rabindra Kishore sir ni kok bwkal phaikha pho ochai hukumu, ochai hukumu rok phaikha hinwi khwnao hwnkha hwnkhe tei kaisa ba tongwi mano, tobo bini kok bwkhal amtwi rok phaikha hinwi khwnao hwnkha hwnkhe manbai khna hai ta. Hwnkhe Kunju Bihari, Kunju Bihari ni Mwnakni Pohor, omorok milijaknai rok phaikha, tobo kwlai kwlai je sai manjak a kok rokno phaikha hinwi sao. Sefali Debbarma ni Kerang Kothoma sijai tongo, omorok phaikha hinwi khwnao, hwnkhe mili rijaknai rok phai na, eko da saboni koklop rok hinwi da phai, tobo bini phaikha. Hwnkhe Sudhanwa Debbarma ni koklop, "Tini da thwino, khwna de thwino, twma uanama tong," hinwi hwnkha hwnkhe omo Hindi do koklop ni hwnkhe o bwtang rok phaikha ba o bwtang saboni rok hinwi phaikha na, ba o bwtang bo koklop rok ni hinwi phaikha na, tobo o bwtang phaikha hinwi borok sahalai. Hwnkhe Hordiporo rwchapmung saboni koklop rok hinwi phaikha na, ba Sefali Debbarma ni hwnkhe omorok phaikha hinwi sahoro hai ta, hwnkhe aswk sure ya bai khe phaikha rok. Hwnkhe Sefali Debbarma ni koklop tal kwchang yorklai thango, ba ang bwrwi wngma bai omorok bo mili rijaknai eba bini koklop bobo rok hinwi phaikha. Tobo omo hai khe rok phaikha hinwi khwnao hai ta, hwnkhe aswk sure ya ang abo bahai khe phaikha rok sai manya hwnkhe. Abo ang ma riya saibo maya to, khoroksa khoroknwi o student rokno haino swngwi naimani, hwnkhe mwtwi rok phaikha hinwi sao hai ta. Hwnkhe mili rijaknai omo vowel ni mili rijaknai hwnkha hwnkhe omono to chwng I hwnkhe to chini front side bwskangni jotoni kuchugo tongo bo. Hwnkhe bwskangni saka, hwnkhe omo khe bwskangni, bwslai bwskangni bo bwskango tongo kintu kwcharo, hwnkhe omo khe bwslai bwskangni jotoni tolao tongo, hwnkha hwnkhe kintu omo joto front side. Omo hwnkha hwnkhe back side, omo khe ukulukni jotoni kuchugo tongo, rounded vowel. Omo hwnkha hwnkhe ukulukni no kintu kwchar majra, kwcharo tongo hai da, hwnkhe omo hwnkhe central vowel. Hwnkhe omoro mili rijaknai phaikha pho hwnkha hwnkhe omo vowel ni hai ta. Hwnkhe jotoni kuchugo sabo tong, tarpore tola tola o sabo tong, chini bwslai no bak khlaimani jaga hai ta. Hwnkhe ang oroi poroi rok compounding, oroi poroi hwnkhe tamo reduplication, compounding, tokha thaisumu hwnkhe to compounding, oro tokha thaisumu hwnwi chwng je nukmani hwnkhe oro duita word ba kokthai rok kainwi kaitham thepawi je kokthai kwtal swnamjakmani abo compounding hwnkhe omorok phaikha. TTADC hwnkhe T bai Tribal, Tripura Tribal Area Autonomous District Council hwnkhe omorok hwno acronym. Hwnkhe omo rok phaikha hinwi khwnao hai ta, omo rok hwnkha hwnkhe je kaisa kaisa kokthaini kaisa kaisa letter najakmani abono acronym. Hwnkhe wak bahan hwnna thangtani ek songe saphuru khe wahan, wak kaisa bahan kaisa abono thepai rikha hwnkhe wahan wngwi thangmani. Jemon breakfast juk lunch hwnkhe brunch wngwi thangmani, hwnkhe abono blending hwno, hwnkhe omorok phaikha hinwi khwnao hai ta. Hwnkhe blending acronym omorok tabuk kwtal syllabus o tolwi tongo hai ta, hwnkhe je kwcham syllabus rok hwnkhe tamo agi rok phwrwngjakya, tabuk NEP o syllabus rok le tongo. Language family Munda ni kok khopjakmani omorok phaikha Austro-Asiatic, omorok hwnwi phaikha na Austro-Asiatic ni ba bo language o khopjak rok hwnwi phaikha na Mundari Santhali rok hwnwi phaikha na, hwnkhe tabuk Austro-Asiatic ni abo kok hwnkhe omorok phaikha hwnwi borok sahorlai hwnkhe bwtwi khe jani phaikha, amswkno saimanya tabuk kisisa omtwi rok phaikha hinwi sahoro. Swkal sabo bubar hakor bisingni nongkhor bai sidi omo mili rijaknai phaikha na, swkal sabo hwnkhe Narendra Debbarma sir ni, bubar hwnkhe Nanda Kumar Debbarma sir ni, hakor bisingni nongkhor bai sidi hwnkhe Nogendra Jamatia ni, tei kaisa tamjani rok phaikha na, tobo omo natokni mili rijaknai o phaikha hinwi khwnao. Kokborokni puila kokrwbam sabo swi rok hinwi phaikha na, yang Radhamohan Thakur, Bilai rok hinwi tam tam rok tong pho, hwnkha hwnkhe Kokborokni puila kokrwbam swinai hwnkhe Radhamohan Thakur hwnkhe omo no wngkha na hai answer rok hai ta. Hwnkhe Bodo Garo kokno khagwi swinai sabo rok hinwi phaikha na, hwnkhe Benedict kaisa option rok tongo hinwi sao. Hwnkhe Benedict no answer rok wngkha na hinwi ang je bujimani hai ta, tamjani phaikha. To Benedict bai hwnkhe Bodo Garo rokni kisa halok tongo, bo omtwi rok twi research khaikha swikha hwnkha, omo no wngkha na hai ma tong. Hachuk khuri o mwnakni pohor langmani rukung hai khe mili rijaknai phaikha na, omo khe kothomayung. Hachuk khuri hwnkhe Sudano Debbarma, mwnakni pohor hwnkhe to Kunju Bihari Debbarma, langmani rukung Sunil Debbarma. Hwnkhe to omorok jotono sinijak, jotono kwlai kwlai, hwnkhe ang khe motamuti joto borokno manbai khwna hai ma tong, je kisa porijak rok ba. Hwnkhe to omorok manya wngnani kok ya, eba mili rijaknai phano wngkha na. Sabo swkang, hwnkhe hachuk khuri o swkang, aboni pore mwnakni pohor 2002, langmani rukung 2003. Tei kaisa tamjani, omtwi rok khe phano phai mano hai ta. Hwnkhe Sokrom saboni kothomayung hwnwi phaikha pho, hwnkhe Chondramoni ni 2020 o karijago, hwnkhe omorok phaikha hwnwi sahorlai. Hwnkhe bo kok jotoni sai kwbang hwnwi phaio, hwnkhe omo language kwbangni simi kisa khlaijaknai, hwnkhe aro Bodo jotoni sai kwbang wngna, tarpore Kokborok, tarpore Tiwa, last o Dimasa, hwnkhe omo hai rok khe milijaknai rok phaikha ba chapjaknai rok phaikha hai ta, hwnkhe Bodo no puila, next o Kokborok, next o Tiwa, tarpore Dimasa, omo hai khe chapjaknai rok khe phaikha hinwi khwnao. Hwnkhe Bodo Garo North East o sada sajak ba bebak Bodo Garo North East ni bebak thaio sajago. Hwnkhe Bodo Garo North East ni bebak thaio sajakya. Hwnkhe bo kaisa chao, kaisa chaya, jotono chao, jotono chaya hwnma jaga o phaikha na hwno. Hwnkhe Bodo Garo North East ni joto sajakya, joto North East o Bodo Garo sajakya. Hai ta wngkha hwnkhe omo answer wngkha na hai ta. Joto bwkhak sajakya hwnkhe abo chao, tei khe chaya, abo hai rok wngkha na hai ta. Noresh Chandra Debbarma ni sir ni Goria tai Upojati Sanskriti Kokborok hamjaknai Dulada Hamai o kok bwkhal phaikha hinwi khwna, hwnkhe bini o kok bwkhal kainwi ba mili rijaknai rogo phaikha na, tobo Noresh Chandra Debbarma ni kok bwkhal phaikha hinwi khwna. Wakhlaini swkbangni mari, swkbangni mari rok hwnkhe rok bai song. Nai okha omorok to wngya na, omo to wakhlai no, kintu oro swkbangni mari sano hwnkha hwnkhe kwbangni mari rok song. Hwnkhe omono hwno swkbang, hai ta plural marker hwnkhe oro rok bai song answer chakha na hai ma tongo. Kokchwlwini wasa bai wakhlai thepajaknai tam hin hwnkha hwnkhe inflection, affixation rok hinwi tongo, hwnkhe affixation wngkha na. Wasa wakhlai je thepamani kokchwlwini thepamani abono affixation hwno, hwnkha hwnkhe omo answer wngkha na hai ma tongo. Kokthai juda kokmang kaisa hwnkhe synonym. Synonyms hwnkha hwnkhe kokthai hwnkhe juda kintu meaning hwnkhe same, abono hwno synonym. Jemon tabuk khokleng ba muimasing hwnmani kokthai juda juda kintu meaning hwnkhe same. Mairang piyang hwnmani meaning hwnkhe same. Hwnkhe Tripura University bo bisio khulukjak ba PG course buphuru khulukjak 2015, hwnkhe TTADC 1984, omo mili rwjaknai phaikha na, hwnkhe CBSE o Kokborok buphuru puila exam wngkha, aborok phaikha hinwi sahoro, hwnkhe omtwi rok phaikha hai ta taklai. Sudhanwa, Semlal, Bongsi Thakur, Jogendra Chandra Debbarma, borokno chapnani, borok sabo jotoni okra, hwnkhe Bongsi Thakur jotoni okra phano wngwi mano eba Sudhanwa phano wngwi mano, Sudhanwa 1918 wngkha na, hwnkhe Jogendra Chandra 1919 rok wngkha na, hwnkhe o jaga o Bongsi Thakur, Sudhanwa, Jogendra, Semlal jotoni se last wngnai, Semlal to 1951 o se wngwi, hwnkhe bo jotoni se kusung wngna hai ma tong hai ta. Hwnkhe chapjaknai o hathai adong, dundrungma busu rok phaikha nang sao, kothoma busu, kothoma bwsa hai ta, hwnkhe hathai, hathai hwnkhe to 1978, adong 1987, dundrungma 1984 ba 5, hwnkhe busu hwnkhe 2001 ba 2, obo hai 2000 bisio. Hwnkhe puila o hathai wngkha na, tarpore dundrungma, tarpore adong, tarpore busu, omo hai khe chapjaknai, omo phaikha hai ta. Bhubon Cup khe tam tam cup hwnwi phaikha, hwnkhe Bhubon Cup khe to chwng sai mano, borokno monoknai, borokni langmano monok twi suduma kabo, twi kabo, achukni siyari kabo, buphang bwlai kabo, hwnkhe tai kamini okra chakra bwrwi chwrai joto borok kabo. Hwnkhe abo khe rung kothoma yungni hai ta. Hwnkhe omo option rok tamo jani tong, abo to ang nukliya. Tobo omorok phaikha hinwi kheno. Folklore tamo hwnwi rok phaibo khukni kwtal jorani khorang, Kokborok kokrokni phaibo hwnkhe aro khukni kokrwbai rok ba khukni kokrok hwnwi phano phaikha na. Hwnkhe tobo khukni hinwi kaisa tong hwnwi sao hwnkha, hwnkhe answer khukni no wngkha na hai ma tong. Koklopnai sabno hinrok phaibo, koklopnai swinai, koklop swinai, kothoma yung swinai, koklopnai hwnkhe koklop swinai no swnai hai ta. Kobi, koklopnai mane no koklopno swinai, kothoma yung swinai, kothoma bwsa swinai ba jotono chao hairok do phaikha saimanya tobo koklopnai sabono hinkhe koklop swinai no wngkha na hai ma tong. Tipra Bharat tei Jaduni omorok milijaknai phaibo, Jaduni Nanda Kumar Debbarma ni kaisa tongo, Tipra Bharat Rabindra Kishore ako songni rok tongwi mano, tamo jani option rok nukya, nukha khe sai mankha mung khe. Tipra mung rwui sabo swikha hwnkhe Manik Sarkar, Pabitra Sarkar, FIR, G A Grierson hinwi sabo hwnkhe Manik Sarkar, Pabitra Sarkar to borok to obtwi hai rok hwnwi kunu swiya. Hwnkhe FIR bai Grierson option toro, Grierson hwnkhe swio Tripura hwnwi. Hwnkhe Tipra bai Murung hwnwi swinai hwnkhe FIR. Hwnkhe oro FIR answer wngkha na hai tong. Hwnkhe okrani simi kusu chapjaknai ang je samani Sudhanwa omto saka. Hwnkhe Modon sao bumano nini mare thwio, norokni nogo tongliya, kabwibo manya, kokbo sawi manya, abo khe Senokti je samani hai ta Senokti. Hwnkhe oro o omo 2 number to chakha, kintu Modon sao bumano nini mare thwio. Nai Modon to saya na hai ma tongo, borokni kamini riksa sonai. Abo se sapaio bumano hai ta se ko uphil nahardi kisani abo. Hwnkhe oro o Modon sao hwnkha hwnkhe jodi omo chaliya na, hwnkhe o 8 number hwnkha hwnkhe omo kintu chanai hai ta. Hwnkhe omo phaikani khwnao agibo phaijak khorang kokthai ba koktang ta, khorang koktang, kokbwtang, kokmang, kebo phonology, morphology, syntax, semantics chapjaknai. Khorang hwnkhe to phonology, koktang hwnkhe to morphology, kokbwtang hwnkhe to syntax, kokmang hwnkhe semantics, hwnkhe omo to haikhe chapjak. Hwnkhe kereng kothomani phaikhe bo chwla hwnkhe to hulok wngwi thango, khereng bar kereng kothoma o bwrwi hwnkhe muphung wngwi thango, nuai hwnkhe to tok, chetho hwnkhe bwta bahanok hwnwi omono mili rijaknai phaikha hwnwi khwnao hai ta. Tei kaisa reduplication ni phunukmari wngkha yamari phu, yamari mane negative marker, swkbangni mari, hwnkhe oro kainwi chaya kho, hwnkhe tei tamjani option tongjani. Hwnkhe norok bo jodi mankha hwnkhe question rok tam tam phaikha rok kisa comment box o comment rok khlai salai di. Hai ta ang to joto bo sai manliya. Ba o je samani bo ahai no wngnai hwnwi ang aswk bo guarantee ri manya. Tobo omo hai question rok taklai 2026 CUET Kokborok exam ba entrance o tinini question o omo rok phaikha hwnwi kisa misa khwnaka ba sai mankha, bwswk je kubui abo bo ang kunu guarantee rwya, kintu omo rok phaikha hwnwi khwna hwnkhe norok tabuk je nugwi tongnai question tamo rok phaikha norok jodi sai mankha hwnkhe kisa question rok korok khai rikhe comment rok khlai rikha hwnkhe chanai. Hwnkhe aswkno tinini bagwi jotono tei waisa sanja kaham. Hambai.